Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat dan rahmatnya. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga serta sahabat baginda, dan seterusnya tidak dilupakan kepada sahabat-sahabat yang sentiasa berjuang di jalan Allah. Hadirin dan hadirat, terima kasih atas peluang yang diberikan kepada saya, dan saya ingin membawa kita semua mereflek kembali. Kita sedar tak sedar kita telah berada di pertengahan bulan Ramadan, yang mana saya pasti ada yang sedang berkobar-kobar untuk menantikan kehadiran bulan Syawal, yaitu Hari Raya Aidilfitri. Namun pada hari ini, pada kali ini, saya ingin menyampaikan sedikit perkongsian yang tidak asing, yaitu tentang tema transformasi diri di bulan Ramadan, meningkatkan amal, meraih berkat, dengan berpandukan 3 tunjang utama. Tanpa membuang masa, kita beralih terus kepada tunjang pertama, yaitu bulan Ramadan dianggap sebagai tempoh perubahan diri. Hadirin hadirat, sebenarnya bulan Ramadan ini adalah salah satu bentuk peluang yang telah diberikan oleh Allah kepada kita untuk meraih sebanyak mana kebaikan, amal, ibadah. Kerana setiap daripada amal ibadah yang dilakukan pada bulan Ramadan ini akan dilipat kali gandakan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 183, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang maksudnya, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kita, orang-orang sebelum kamu, agar kita lebih bertakwa, agar kamu lebih bertakwa. Hadirin, ayat di sini menyimpulkan bahawa puasa bukan sahaja untuk kita menahan lapar dan dahaga, namun ia melibatkan tentang proses peningkatan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, bulan Ramadan ini adalah dikatakan waktu terbaik untuk kita memperbaiki diri dengan cara mengubah kebiasaan buruk menjadi kebiasaan yang lebih baik, menahan diri mengawal nafsu, menanamkan sifat sabar dan keikhlasan dalam setiap amal yang kita lakukan. Dengan berpandukan kepada 3 kayu ukur yang saya bentangkan sebentar tadi, maka ia sebenarnya sudah menjadi justifikasi langkah pertama untuk kita merubah, merevolusi perubahan diri sepanjang bulan Ramadan berjalan. Tanpa membuang masa, kita terus kepada tunjang kedua, yaitu meneladani Nabi Muhammad sebagai usaha dalam memperbaiki diri. Nabi Muhammad ni adalah contoh yang terbaik dalam meningkatkan amal ibadah kita, dan juga tidak asing sebagai suri teladan dalam melakukan perubahan diri. Baginda sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan mengharapkan pahala dan penuh dengan keimanan, maka dosa-dosanya yang telah lalu akan dihapuskan. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dalam kehidupan Nabi Muhammad SAW, kita sebenarnya telah melihat bagaimana beliau mempraktikkan bulan Ramadan sebagai medan untuk memperbanyakkan, memperluas amal ibadah dengan melakukan ibadah sunat seperti berqiyamul lail, bersedekah, dan menjaga lisan daripada menyakiti hati orang lain. Hal ini berkesinambungan dengan diri kita sendiri apabila kita mereflek kehidupan kita dengan Nabi Muhammad sebagai suri teladan yang utama. Kita sebenarnya akan menjadikan hidup kita lebih bererti. Teladan Nabi Muhammad SAW dalam usaha memperbaiki diri dan menjadikan amal ibadah sebagai fokus utama di bulan Ramadan adalah satu manifestasi kepada
suri teladan yang dimaksudkan, yaitu Nabi Muhammad tidak akan pernah lapuk dek zaman, sentiasa relevan menjadi panduan sepanjang zaman. Terus kepada tunjang yang terakhir, yaitu meraih berkat Allah Subhanahu wa taala melalui amal yang ikhlas. Diringkaskan, bulan Ramadan adalah bulan untuk kita meraih berkat dengan cara paling mudah, yaitu kita memperbanyak bacaan Al-Quran. Sebagaimana dalam surah Al-Isra ayat 9, yang maksudnya sesungguhnya Al-Quran ini adalah yang membawa petunjuk, membawa kita kepada kebenaran dan perkara-perkara yang lebih baik. Dengan kita memperbanyakkan bacaan Al-Quran di bulan Ramadan, kita meningkatkan amal ibadah, kita akan dapat merasakan muslim sejati. Kita akan dapat merasakan muslim sejati yang perlukan kepada kedamaian dan keberkatan hidup oleh Allah Subhanahu wa taala. Pembuktian dapat kita lakukan melalui bacaan Al-Quran yang dilazimi setiap hari. Kita berbuat baik kepada orang lain, kita bersedekah kepada orang yang lebih memerlukan, dan kita mengamalkan ajaran-ajaran sunnah yang telah ditetapkan oleh Nabi pada suatu ketika dahulu. Oleh itu, keikhlasan akan muncul untuk kita meraih satu perubahan yang tidak juga dikatakan besar, namun boleh dilakukan secara istiqomah. Bukan sahaja di bulan Ramadan, namun di bulan-bulan yang lain. Kesimpulannya, bulan Ramadan ini adalah bulan yang saya anggap luar biasa untuk kita sentiasa meningkatkan amal. Kerana satu amal baik kita akan dilipat gandakan. Satu amal baik kita akan dilipat gandakan. Dengan itu, apabila kita tidak ada semangat untuk meneruskan perubahan dalam diri, maka reflect diri kita kepada kehidupan Nabi Muhammad. Bagaimana beliau meneruskan kehidupan, mengamalkan segala suruhan dan menjauhi segala larangan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu, perkongsian yang saya rasa semua orang tahu tapi perlu ditegaskan dari semasa ke semasa. Syukran, terima kasih kerana sudi mendengar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga hidup kita lebih bererti.